Үөрүүлээх бүтэн маан күннэн буолуохтун өрөгөй түгэнинэн! Ол курдук бүгүн биһиги дьиэ кэргэн бу өрөгөйдөөх күнү өрө көтөҕүллүүлээхтик атаара санаалаахпыт. Саха Республикатын күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Бэҕэһээ дьиэбит былааҕын саҥа былааҕынан уларыттыбыт. Ол курдук биир сыл иһигэр тыалга, ардахха дэлби алдьанан аҥара эрэ хаалбыт этэ. Онтон бу хүрбэ Тис өрөспүүбүлүкэ күнүн көрсө хаҥаны туруордубут. Дьэ эрэ доҕоттор, мохсоҕолбутугар олорсот, былаахпытын өрө көтөҕөт, айаммытын саҕалыыбыт. Айаммытын туттубут, бастакы нэһилиэкпит Аллаҥа. Дээрэ. Уу, биһи оҕобут былаан күрэтэ олорор. Дойдунаат дьоннорда. Дьэ, Сунтаартан тахсыахпыт. Аллыҥа диэки айан туттубут. Аллыҥалар күүтүҥ. Аллыҥ алы хас километрий? Алтынчы километр. Тойбохой уола. Былаан хайдах баран иһэр? Тукуриаллы да. Дьоннор сигналлаан ааһаллар игин. Күөх халлааҥҥа былаахпыт бэккэ да көстөр этэ. Тойбохойго лыманнык бараҕын да? Халтыраан, бадараан, күн сырда кылбаа маҥан хаар түстэ, онтубут өссө ууллар быһыылаах. Моторунан асфальт суолга киириэхпит. Пааматынньыгар чугаһаан иһэбит. Ол курдук былырыын бу күн Саха Республикатын өрөгөйдөөхтүк көрсө, Хахааса төрдө сүүс сылыгар анаан тимир көлөлөрүнэн күргүөмүнэн айаны тэрийбиппит. Ол оннуттан айаанныын, уолбунаан аан арыйар тимир көлөҕө олорсо сылдьаммыт ырыа-тойук аргыстаах айаннаабыт санаан кэллим. Ону быйыл эмиэ хас да киһи ыйыта сырытта. Ол гынан оттон быйыл тэриллибэтэ. Оннуортон күн бэҕэһээ өрөгөй түгэн буолан ааста дии. Ону хатанар буоллаҕына манна былырыыҥҥы параады эмиэ көрдөрөн аһарыаҕым эрэ. Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах намыһыннаах орто туруу бараан дойду, Сахабыт сирин төрүт омуктара бааргыт дуо? Арҕаһыттан айдарыылаах көхсүттэн көнтөстөөх, үс куттаах саха урааҥхайдара. Болҕойуҥ эрэ, ол саҕахтан иһиллэр лүҥкүнүүр тимир тыаһа. Дьэ, онон бары бииргэ, биир сомоҕо өбүгэбит төрүт тылын, өбүгэ кэс тылын өйдөөн Төрөөбүт төрүт буорум, көрбүтэрэ кэрэхсиэ, кэпсээн оҥостуу. Киирдибит, ол курдук Тойбохойго диэри умсан асфальт оҥоһулланнар абырана сылдьаллар. Тиийэн кэллибит көй күрүөҕэ. Буоллаҕына буккуурдаах, ол курдук көй күрүө диэн этэ, уруккута онтон көй күрүө буолбут. Эмиэ даҕаны уруккута көй күрүө, ол иһин бу булланылан ааттаммыт дииллэр, ону биһи билбэппит, хата хоруйун билэр буоллаххытына этээриҥ. Чупа-чуп сылбыт. Ноҕута береп. Мэ. О, котяку. Аника, Сталинские дороги диэн ырыаны аһара эргээн сылдьабыт. Дьээрэ. Аха. Оо, тыал Да, тэлибирээн олорор. Саха Республика күнүнээн эҕэрдэлээрэ. Республика күнүнээн эҕэрдэлээрэ. Аха эрэ күнү бары дэнтиисигиске хаталыыбын онно бу күнү бииргэ дьиэгэргитин тараатаары. Оннук э, батта. Асфальт буолан түргэн сырыылаахха былаахпыт тэлибириирэ да үрдээх. Эрэ аллыҥаа чугаһаатыбыт. Тигитигэр суол оҥорооччуларга өйдөбүнньүк оҥотортааҕытар арыллыбыта. Биир киһи буоллубула. Сунтааров Ол суолу ийэ хааччыйан олороллор. Өрөмүөннэһи дьылларын эмиэ көрсөн аастыбыт. Дьэ аллыҥаа 14 14 уругун диэн. Дьэрэ. Аллыҥаа үтүө күнүнэн. Дьэрэ туорааттыбыт. Кирдэрэ. Аллыҥа нэһилиэгэ. Аан бастакы маннык халыптаах аншлага аллыҥалар турбуттар булаабына уотунан көһүнэ сандааран Николай Васильевич аҕа баһылык быһыытынан күүскэ үлэлиирин куруутун этэбин уонна эргийбин биллэрэбин. Һэп аны аллыҥа диэҥҥэ һэп аллыҥа диэн урууллар. Сорохтор аллаҥа диэн уруйаллар. Оннук сыыһа урууллара аллыҥа. Онон бука диэн өйдөөн аллыҥа. Чэ киириэххэ. Хайа булаах буолба быттыр кэлэ аллыга. Дьэрэ аллыҥа үтүө күннэй. Киирдибит. Хабыс саҥа уһуйаан баар, хабыс саҥа спортзал баар, хабыс саҥа клубтаахтар, хабыс саҥа уопсай дьиэлээхтэр, хабыс саҥа оскуолалаахтар. Дьиэтигэр барыта хабыс саҥа диэн. Үүт дьиэтэ, Татыйыына компания манна олох үрүҥ илгэннэн эмиэ хааччыйан, көрөн-истэн сайдыы төрүтэ олохтонор сирэ. Дьээрэ бу оскуолалара турар. Халайаччы Владимирга эҕэрдэ. Ок, дьэрэ хаарыктаах дьоннор көстөллөр. Хаарыктан эйин бараллар булаача 12 чаастан. Манна автопробег тэриллэр. Үтүө күнү. Клубтик көрөп Үчүгэй мин саха сирэби туар диэн түннүктэр хуруйбуттар диэхэ да бэттээх баайда. Бу татыйына. Кыһыбыта буоллаҕына маҕаһыына клубка тиийэн кэллибит. Дьэ түмсэн эрэллэр дуу? Сып-сылаас, 2 градус сылаас. Биһи манна үлэрээ күн да? Аха, Надя бэйэтин ааптарскай бырайыагынан автопробег тэрийэр эбит республика күнүгэр онно кытта уонна ырдата кэллибит дии айа. Ол дьэ дьабыт. Дии. Бүгүн өрөөтүм. Бэйэ лицеалына. Ээ, тутутат. Хавайта түстэ. Аллыҥа нэһилиэгэ төрүттэммитэ 125 сыл эбит ээ. Халайааччы култуура киинин киэнэ Августина Николай Васильевичтыын кэпсэтии сылдьар. Баһылык кэллэ даҕаны билигин барыахтаахпыт. Бараһа бириистэриҥ буолаахта. Уста сылдьабыт. Батта. Чэ, тэрээһиммит бэккэ ааһан эрэр дии. Аҕалныаҕа. Хэп. Кып-кылгастык тугуналларый уонна кимнээх хананарый? Саха Республикатын күнүгэр анаан бүгүн буоллаҕынан Аллыҥа нэһилиэгэр тырахтарыыстар араас кэмҥэ чемпионнаан ааспыт суоппардарбытын ахтар, сырдык ааттарын ахтар күммүт буолар. Ол иһин кинилэргэ анаан кинилэр ааттарын сырдыкка таһаарар күммүтүгэр бу автопробег кинилэр сырдык суолларынан диэн Иванова Надежда Станиславовна проегынан күрэхтэр буолаар тураллар. Бөҕө кэккэлэһэ тураллар, һэ? Дьэ бу тугуй? Оҥоттордугут да? Кими оҥоттордугутуй? Бу буоллаҕынан алын төрүттэммитэ 125 сылыгар анаан бу ыһыахпытыгар уонна ол нэһилиэкпит кэнсиэригэр диэммит өрөгөйдүүр күммүтүгэр өрөгөй үҥкүүтүгэр Ээ, бэтти. Иннокентийга да? Иннокентийга. Аха, хытаһымара. Иннокентий киэнэ диэххэ да. Бу хореографпыт, худруукпут Станислав Николаев бу маннык бэйэтэ отой кэпсэтэн Туруорсан туран диэ. туруорсан туран. Бу Маладьыас. маны бартын аҕа баһылыкпыт үбүлээтэ. Бэрт. Туох баар хахалыы таҥаспытыгар тиийэ, чорооммутугар тиийэ Николай Васильевичпытыгар улахан махталлаахпыт. Эбинэ түгэҕиттэн кэлэн онно туох туох өттө ханна барар этибитий тиийэр оннора ыһыах түр түөлбэҕэ дии тиийиэхтээхпит дии. тэрээһини эһиэхэ уонна дьоммор кэпсии түһүм. Ол курдук ити халайааччыны кытта кэпсэппиппэр туох диэн этэр. Надежда Николаева Иванова бу бэйэтин проегынан ханаатын үлэстибитин кэннэ хаҕыллан таххыбыт үлэбит ол курдук үлэ дьоруойдарын суолларынан батыһан диэн ааттаах уоллаах автопробег тэриллэр уонна тыраахтырга тимир көлөҕө күрэс ыытыллар. Онон эппитин кэннэ Николай Васильевич өйөөбүт. Онтон олус элбэх спонсордар көстөн барбыттар. Онон бириистэрэ барыта уу харчыннан бэртээхэй дии. Ыһыы дии. Иһиттигит да дириттэн. Оскуолалар кэннэттэн батыһан баран иһэбит. Астыкпаайдык киэргэнэн дьэ бэлэмнэммиттэр аҕай. Күнүс 12 чаастан хаҕаланар диэн дэрэ. Аллаҥана көрө түһүҥ. Бу ким дьиэтэ буолуой? Үтүө күнүн. Центральная улицалара Кузнецкая. Уу хахалыы хаҥарабыт Петр Григорьевич. Киин улуса. Көрүҥүтүй автопробег Аллаҥа Савинов аатынан Туйгун соппаар дьэ ити курдук. Кыра нэһилиэк бу маннык түмсэн тэрээһини өрө көтөҕөн ыытара бэртээхэй! Эрэ бу нэһилиэк бүтэһигэр, дэриэбинэ бүтэһигэр кэллибит. Саара ыйыны көрүстүм. Күрэстэһэ кэлэ сылдьар эбит дии. Массыынанан. Истээт даҕаны дии. Автопробег кытта кэлбит дии санаатым. Ээ, хата дии. Уу, хас массыына баар быһаа? Иин элбэх быһыылаах дии. Проект ааптара бу сылдьар Надежда Иванова. Дьэрэ хас массыына хантан кэллэр былаай? Үс иҥгиттааччы пока что кэллэ, онно кытта кэлиэхтэ. Ону олор бөһүөлүктэ. Ээ, бу Бессмертный полк курдук. Ээ, ол быыгар дии. Массыыналар гыбаалар, хаартыскалар иилинэн дьон. Таттан да? Үтүө күннэн диэҥ олор. Үтүө күнүнэн диэн. Ким диэҥити дэгирэлэргит да хайдахты? Аатын кими? Дьулус дэрин. Аа, Дьулус онно Ньургун да? Дьулуур. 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 Үтүө күн да. Тимир көлөнөн хатаалаары дьаанна. Чакытаатын. Дэрэ. Аллыҥа дьоно эргэтэ бу курдук тимир көллөрүн иннигэр үлэһит туруу дьоннорун мэтириэттэрин иилинэт автопробегка кыттыыны ылаллар. Үтүө күнүнэн! Хайа көрө сылдьаҕын дуу, хатаалыы сылдьаҕын дуу? Атаара сылдьаҕын. Э, бассаҕын, маладьыас дьэ. Дьэ. Эдэрдиин эмэнниин бары. Үтүө күнүнэн! Онно эмиэ бааллар. Рейдерин кистииллэр игин ол быыгар. Хайа эһиги кыттыын ыла сылдьаҕыт дуу, көрө сылдьаҕыт дуу? Ээ, маладьыастар. Аҕабыт хас массыына баарын ааҕан киирэн иһэр. Хайа, хас тимир көмөлө баар эбитий? 11. 11 да. Эрэ. Блин, аҕалыныаҕа аккыраһынан барабылаат э. Саха былааҕын күөрэппит, үлэ дьонун мэтириэтин иилиммит тимир көлөлөр айаҥҥа туруннулар. Иккис массыына, үһүс массыына, төрдүс тимир көлө, бэһис, алтыс, алтыс, сэттис, тахса массыына кэлбит. Өссө аахпатым диэтэр дии. Эп уонна тубу айаҥҥа туруннубут, онтон оҕобут эмиэ оолунна уста турар, хатыы хааман барбыта. Дьонун үлэни өрөгөйдөөбүт, өрө туппут күндү дьоммутун үйэтитэр уонна кинилэр холобурдарынан айан тутан, кинилэр суолларынан бу айаннаан иһэбит диэххэ. Хастар была ахпатың да? О, элбэхтэр нако. Ата диэри. Флаг тебе в руки, Димбот. Махарин благом тебе в руки. Дьэ, бэт да бэт. Хаамай бүтэһик тимир көлө биһи буоллубут. Устаары. Онно сойдулар была. Биэми аппараттар иэбит ту дэһэллэр буолу. Ол тураллар дии, мунньахта тураллар дии, бараан. Ээ, ол диэ, бассаары диэ. Дьэ бу, аллыҥанахтара. Биһи көрөөччүлэрбит диэххэ да. Ол. Аллыыллар эмиэ урат эбит. Эн гынан көр. Инник фото Ханна гынан? Ээ, дии. Ахсаанын аахтахха 19-пут баҕар биир тимир көлө кыттыһан хаалбыт буоллаҕына сүүрбэбит. Бу быраатым Дьокуускай куораттан инструктор буолан тубутун хайаары сылдьабыт чисто бэйэбит буолан Лекалаах Николаева Лена Юрьевна лаахтыын бу бэйэбит хайаатыбыт бирииспэҕэ туруордубут кэлэн кытталларыгар баҕарабыт. Эһиги ханнык массыынанан кыттыыны ыла сылдьаҕытый уонна маннык тэрээһин эһиэ тугу биэрэрий дьэ? Биһи газельнан кэллэппит. Онно былаах тутан кэлбит. Үчүгэй эбит да маннык тэрээһиннэр? Аха, үчүгэй. Биһиги бу билигин ыһыахтыыр түһүлгэҕэ эмиэ кэллибит. Ол кэнтэн билигин күрэстэһэргэ тиийиэхпит сөп. Ол иннинэ хаацка түһүү тэриллэ турар. Өттүгэр кэлэн биэриҥ. Чэй! Саха Өрөспүүбүлүкэтин күнүнэн сахалыы уруй! Айхал! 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 Уруй! Ол баран иһэбит. Уол оччотоһуох халтырыйа турабыт. Кыра массыына киирэллэригэр хаҥас оҕус буолла быһыылаах. Халтырыйа халтырыйа кэллибит түһ аҕалан баран. Таҕыс таҕыс мохсоҕос. Отун күүскэ халтыратар эбит. Бастатан туран биһиги бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ Саха Республикатын күнүнэн барыгытын итиитистинник эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү тэрээһиммит сүрүннээн бу Саха сиригэр үлэ сылын биллэриллибитинэн уонна Аллыҥабыт нэһилиэгэ 125 сылынан ананна уонна биир сүрүнэ диэн бу Аллыҥабыт нэһилиэгин чемпион суоппардар, тырахтарыыстар ааттарын үйэтитэргэ аналлаах күрэххэ уонна бу автопробегка анаан оҥордубут. Хас киһи уртарын эрэй? Пока что без киһи. Без киһи да? Саха сиригэр үлэ сылынан Аллаҥа нэһилиэгэ төрүттэммитэ. Быйыл буола үлэ сыла диэн урут хоппуос үлэлээбит дьоннор кириэстээн хаартыскалар нэлэнэммит кэллибит уонна ол же дьоннор ааттарынан автомат, механика уонна трактор туохтарга күрэхтэр буолаллар. Хас киһи уртардай? Пока что биэстии иҥин аны дьон баа кэлиэх киллэрэ кэтэһэбит кэлэллэрин диye. Шашлык, машлык астаан эрэллэр хайаһах. Уонна бу кэлэннэр дьэ атыы эргиэн бэйэтэ кыһын атаары курдук дииллэр. Дьон бөҕө тоҕуоруо түмсэн өссө кэлэ тураллар. Аамай оҕолор бадарааҥҥа буккуллар кэбиһэр хата үчүгэй курумуу көстүүмнээх уол баар эбит уу диэбэккэ чалбаҕынан ыччат тэпсибэп ээ онно бэртээхэй баайбат да бу үчүгэй сүүрэ сылдьаллар Инниктэн ханаар эбит дии уонна чалбахха баран вот да Бэҕэт тахсаҕыт массыынаттан үүрэн тиийэҥҥит төлөө буола онно специальный размер мас баар Аҕалынан эрэр, онуоха хаар бөҕө түһэн эрэр. Бу массыынанан кыргыттар, уолаттар арахсыбаттар. Ол курдук манан маршрутунан баран баран көлүөһэйин багажниктарын укталлар буолла. Онтон Борда соллара таста соллара бургаяллар. Хаар түһэ турар да баата? Ардахтаах. Үрэхтээх оҕус барах. Массыына көстөр. Сүдүк. Ааспыт кэлэр өтө олор дии. Былыты көрүҥүтү. Дьикти баа дии. 10 километр хаалла. Тойбохойго диэри онно бу былыттар бэрт Былыттары уста турар. 14 холопту маннык былыттары көрбөтөҕүм диэннээх. Дьикти дьикиччи. Тойбохойго киирэн иһэбит. Трактор манна турар. Былыттарбыт дьэдьиҥнээх курдуктар эбит. Тойбохой үтүө күнэ. Көрсүбэтэҕэр аатта. Тойбохойго киирдибит. Барыта асфальт буолан сырыы даҕаны түргэн ону кытта хата били кытыытыгар тротуардаабыттар үчүгэйдик да федеральный суол буолан манна түргэн маһычахтар эмиэ сөп дии дьэ бу бастакы дьиэлэр көстөллөр Тиийэн кэллибит. Тойбохойго тиийээппитин кытта күн да күн да. Дьаһалтаа тиийиэхпит. Уонна салгыы туох туһунан репортаж оҥорорбун көрөрү. Хибээскэ кэлбитчэ. Стас көрүдэ. Бэм бүөккү бен Уонна биһиги Сонун оҥороору анаан-минээн дьоммун кытта кэллим. Ол курдук ымчыгыс тула буолуоҕа. Оннуттан бары эрэйбиккит буолуо. Манна махтал үтүө тыллары истиэхпит. Массыынанан аты батыһыннаран иһэллэр да? Энник гынан да. Отон уктумнастаан батта буруутугар. На биһибилэр киһибит сэһэн бэрэ дьиэтэ баар батта. Хайа хайа. Сэһэн бэрэ дьонугар эҕэрдэ. Ол онно ыһыахтыыр түһүлгэ баар. Тойбохойго кэлиибит диэн эмиэ улахан суолталаах, ол курдук махтал тыллары биллэрэ санааттан Тойбохой олохтооҕо бэйэтэ илдьит быһыытынан тахсан Тускулану мен махталбын биллэриэхпин баҕарабын, ону бука диэн дьоҥҥо тиэрдэр курдук сюжет оҥоруоҥ дуу диэн көрдөспүтэ. Ону ити бүгүн өрөгөй күҥҥэ оттон олломмучча, оннотон тимир көлөбүнэн кэргэминээн кэлэр туһуттан ити аллаҥаннаан манна кэллибит диэх курдук. Ону кырдьык оннук норуот күүһэ көмүөл күүһэ, ону ниэттэрэн бэйэ-бэйэҕэ күүс-көмө буолан олордохпутуна оттон дьоллоох дьон буолабыт уонна киһи киһинэн олорор диэн маны этэн эрдэхтэрэ. Муус устар 16 күнүгэр пробаттан сырдьыгыраан таххан олох күйдэччилии умайан киирэн барбыта. Онтон туохтан убайбытын быыһаҕар быыһыам дуу диэм киирбитим да хантан киллэрбэтэҕэ. Онтон дьэ буну алдьархай кэлбит туохтаабытыгар ааҥнаабытыгар ото барыһа сиэттэрим бары үүрэн тахханнар оҕолуун улахан дьоннуун дьэ баһаарынай түргэн баты кэлэ оххубута. Кэлэ охсоннор түргэн баты умуруорбуттара. Онон бу туох бар дьоммор махтанабын бу олохтоохторбор көмүөл норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн итини этэллэр эбит. Уонна олох түргэн баҕайытык дьэ бу итинник булаҕайгыбыт дьоммут дьиэ ытаан-хоҥоон турарыттан ааһан иһэр дьоннор да ытыы сылдьыахтара диэн иҥин хомойуохтара диэммин түргэнник ото хомуйа оххон кэбистибит. Онно көмөлөстүлэр то Корнилов Ян Трофимович уонна Иванов Алексей Дмитриевич техниканнан уонна пожарнайдар ула команданнан кэлэннэр эмиэ көмөлөһөннөр барытын барытын ыраастаан тиэйэн. Хомуйан били бу манна хаҥа дьиэ кырыыбалы соҕус туттуом диэн оннук бэйэм олоҕум толук тардыһыыбын күүһүрдүн диэммин оннук хайыыбын ото кэргэним ынараа дойдуга ол дьиэтин дьиэ туохтааммытыттан эмэ хайыыра буолуо дьонум бар дьоммор махтанабын Аан өттүттэн баран пробат түргэн матык олох хырдьыгыраан таххан кубускураанах 1996 сыллаахтан тутуллубут дьиэ бары да хубу түөлбэлэр бары оннук кэнэтэ киирбиппит бары Александровичка мин олох улахан махталбын тиэрдэбин аамай бу нэһилиэкпит главата баар буолан кини түмэн кини дьоҥҥо туохтаан уонна үөрэппит оҕото. Дьахай буолбутун бары билэн туран оттон нэһилиэк администрация аатыттан киниэхэ бастаан дьиэ көрүүтэ көрүллүүтэ үс отуку секуҥҥа бэйэ мускаанныга хурулла сылдьар бэйэҥ олохтоох ийэ күүскэ олохтоох кини окурну тутуһаммыт үй хостоо квартира биэрдибит Тугуна бу алдьархай буолбутугар улахан махталбын тиэрдиэм этэ нэһилиэгим олохтоохторугар күүс-көмө буолбуттарыгар техниканнан ыраас почваҕа хомуйдубут. МЧСтарга бардыбыт. Умсадан баһаарга ирэхтээх буолуохха наада. Уот илимин тутан уларытан иһиэххэ наада. Эргэрдэҕинэ аныгыскыга диэн көһөрбөккөй. Личный састаап түргэн тархан таххан умуллара хаба туттулар. Ити быһылаан буоллаанан тоҕонот таһылтан уларыйбакка турар проводкаттан таҕыста. Биһиги баһаарнай улуспа ыҥырабыт проводкатын кэмигэр уларытан туох баар электрическэй оборудованиятын көрө сылдьаргытыгар. Түгэнинэн туһанан хүбэл эмэтэ АДПИ-ны ылан туруору хотун наада. Тойбохой коронатыттан привозной арыыллым. Уопсайынан билигин ынах төрүөҕэ буола илик буолан арыыны булбаппыт. Күндэй арыытын кэтэһэ атыыбын атыыбын. Киристээхтэн эмиэ акаастаабытым, отой суох. Оннук кыһалҕа эмиэ баар буолар, эһиэхэ да буолуо. Тойбохойго кэлбиччэ, Мирамналаахха өйдөттөх хабардыбыт. Хаҥа дьиэлэргэ сылдьалыкпинэ. Олохко сылдьалыкпин. Манна сылдьалыкпин. Тааттаны көрөн ааспытым буолаат. Атын дьон уста испитеппи. Где дигин да? Баанньы. А, баанньа диэстим. Баанньы. Настя Мировна кэлбит. Икки кэрэчээнэ кыргыттар хаалан хаалбыттар. Икки уоллар студеннар, аҕалара баахтаҕа, батта. Кыыс кып-кыра этэ мин көрөрбөр. Улааппыт. Тойбохойго аллыҥа ыалдьыттаан айаннаан иһэбит. Билигин табаарыстарбытыгар киирэ сылдьыахпыт, онтон дьиэбитигэр тиийдэхпитинэ атаннаҕына алаадьылыахпыт уонна хайыыбытый? Алаадьы уонна? Аламаат. Аламааттаан көрүөхпүт, үрүҥ көмүс ытыкпытын туһанан көрүөхпүт ба. Дьэ бу курдук уунуураллык сылдьан Аҕа Өрөспүүбүлүкэтин күнүн бэлиэтээтибит дии. Оннук. Бүгүҥҥү күммүт айан аартыгын эмиэ түмүктээн, харысхал араҥаччы быһыытынан олоруҕунаа доҕоччук. Этэҥҥэ, барыта этэҥҥэ эрэ буоллун. Махтал көстөргөр, махтал аттыбар сылдьаргар.